faami. Tu l'as fait, mais je vois que tu comprends pas et tu comprends rien. C'est que a anndaa ko woni kon ko nder ɓernde am. Mi waawataa seekude ko woni kon ka ɓernde maa nder to mi jannga. Sa yii ɗa inna la yo mi hollindir mo maɓɓe, yo mi hollindir fiancé an e le gars là. C'est que tu comprends rien, au fait. Mi expliquani ma haa mi ronki, mi yewti ma haa mi ronki. Mais moi, tu me comprends pas, au fond. Alaa lan faamude min. Abbi mi lanndo ma, ko ŋari fiancé maa ki on ma feetinde? Kaa ko darnde makko nden on ma feetinde? Kono min mi jiɓi quoi, parce que nini ko wonɗaa ɗo, t'es déjà fou. Nini a gayni feetude quoi, mi anndaa ko nanngu ma en fait. Haalnano non. Ko faamata. O ɗo, mi suɓi mo fii yo wonu neene ɓiɓɓe am ɓen, mon frère. An nin no C'est pas ma copine. Ko ɗum faamata. Donc si goɗɗo fuɗɗike ɓadaade o ɗo seeɗa seeɗa, là, mets-toi à ma place, s'il te plaît. Tu vas être jaloux, non? Donc mo haɓɓiti ko ma tun mi hollindira mo avec ce jeune là. Mi anndaa e on ko wontiri taw déjà. Mi anndaa e on. A faami ko moni wolde kon? Mo haɓɓiti ko ma tun mi hollindira mo e makko. Accu mi lanndo ma, nini sa yiɗi lan e fiancé ma, est-ce que a tufataa lan? Hannde si ɗen yewtude, selto pagaye ton, fi Allah. Sois sérieux, fi Allah. Ko gonga woni ma haalani. Est-ce que nini sa yiɗi lan e fiancé ma, a tufataa lan? Kono, daroro objectif mo wonde yewde, ko wiigol sa mi yiɗi ma fiancé, mi tufa ma fiancé. Awa, arrête ça. Parce que a gayni feetude. Arrête ça, ay, ma mi feeta. Non, mi pose ma question, répondant ɗum non. Sa yiɗi lan e fiancé ma, est-ce que a tufataa lan? Tu sais quoi? Janngo, je vais aller chez toi. On va trouver notre solution, Inchallah. Parce que min ko min ɗo, je pense pas, mi wata ɗum, mi wata wolde piiji. Min sa change hakkille ma, ɗe ara mi habbati ma kan. Y a pas de problème. Mais non, min mi yahay. Min mi yahay. A yawɗa mi raɗoto ma. Gasi. A faami. Je m'en fous de ça. Et puis min kan non, mi waɗa solution ji ɗi fof, mi hollira e fiancé ma e on jeune joɗo. An sa waɗaali min, moi je vais le faire. D'accord. Miñan, miñan. Hey. Haɗi sottana ka wala ko sudi wa ko wala ko yasi ɗo. Mi yaali saabiiji ɗin ɗi. Mi yaali saabiiji ɗin. Mi mbi ko mi yewtude mi yaali saabiiji ɗin. Mi ndaari ka kawta men nda kadi ɓen ɗon kadi alaa ɗon. Ɓe yalti, ɓe alaa ton? Alaa ton, a yaadno e saabi on, kayi to gaari. Saabiije ɗen ko maɓɓe dow ton. Ɓe tata saabiije waɗe, saabiyal gootal mina goo. Ah, ɓe alaa dow ton. Ye? Subhanallah. Hakkunde Alla, a majjinii lan ɗo. Billahi wallahi. Hade miɗo ɗaanaade ɗo. Hakkunde ngal. Awa yaafo. Billahi, on tiyar no ɗaani ɗum. Anki mi yawno mi ndaaro e goreejo an on ummo. Ye. Ah, ummo, o yannoɗa sidan on. Ye, mo tampi moƴƴa mo. Ye. Mo sonjii de, mo sonjii moƴƴa mo. Moƴƴa na, moƴƴa. Fiancé makko, ko non. Ɓe danki mo non, kono mi sikku ɓe naɓi mo ka laptaani. Kono explique lan non. Ɓe naɓi mo ko hôpital. Ɓe soodi lekkeele, mo ƴettude lekkeele ɗen, kono mo sonjii de. Walluɗo mo ɗo wo, walli mo, sinon ɓe wujjani piiji makko ɗin ɗi fof majji. Ye. Na téléphone, tawi mo jogitii de, tawi téléphone Donc, makko. Ɗaɓɓuɗo mo daraaki? Ɗum ɗo ko ɗum woni lan, o daraaki. Tele sac makko on kalle mbuuɗi no nder ton. Ko kanko tun kadi wonno yawde? Kanko tun wonno yaade, mais mi anndaa on to iwruno. Ko on to iwruno. Har do artano ka suudu. Kono ay sac makko on waɗi mbuuɗi mo jogitii téléphone makko. Yani ni ni iPhone no metti heɓugol. Donc, si mi faami kan, na kanko e fiancé makko wonduno? Na kamɓe wonduno. Mi anndaa on to Ummu iwruno. Na kamɓe wonduno. Mais min Ummu explique ni lan honno fii jeune jo ɗumaniiɗo mon kono walluɗo mon o hawoye ko hôpital. Parce que chauffeur jo on tappu mo, acci mo ɗon kadi, yehi yeƴƴitaaki goy ndaari. Himo haalande ɗum non fiancé makko, fiancé makko o hay alaa calculde fii ɗum. Ko innugol kanko o anndaani en fiancé makko le. Yehi tawi mo ko hôpital. Ko on jeune je ɗon tawi ɗon. Kanko e dimo ƴettude numéro makko on. Ma o ƴetta photo makko. Hi? Hara fii si oɗo fini, min heɓayno min ɗaɓɓitira mo, haa mi yaha mi yiida e makko ɓen e kanko fof mi weltano. Kono fiancé makko kadi Jallo waɗaali hay ko nanndi e ɗum. Non, a anndi haray piiji goo no ton no sanji quoi. C'est que piiji gorko on, hakkille gorko on sanja e nokkeeli goo. Anndi fii honɗum min nani hakkille gorko on haray no sanji? An tiiɗa anndi min hara ko min e hoore an de, mi ƴetta e hoore an. Sila yiɗi goɗɗo mi waata ƴettude numéro fiancé an mi jonna mo. Immii ɗon. O way ajan aya waɗ ɗum ɗuma. O way. Yande an ko ɗum woni fii ma on ka? Ah, o way ajan aya mono ɗum. Aya mono kon ko mi haali ɗon. Mi yeno nayi ƴettu numéro makko ɗum an. Min hara ko min, hara ko min par exemple ni. Hara ko min e Ummu wonduno ko waɗayno on accident ɗon. Hi? Subhanallah. Nde on jeune jo walluɗo men haa mi yehi ko hôpital ɗon. Ar wallila mi itti mo ko travaux mi yaade ko hôpital. O wiwata ɗum ƴetta numéro ma. Ah, wiɗa haray ko an. An tigiri ni ni hara ɓe ƴetta exemple awa e ma kadi ɓay nanaade. Ni ni fiancé ma, Allah dandu ɗum ɗo waɗde. Fiancé ma ƴettata numéro ma on jonna mo gorko. Awa moyen o ƴetta numéro makko on kanko o jonna mo. Mais piiji ɗin no hawni ka sayande on fewndiiɗo. Sayi on non ka tappi mo daraaki on no huli hakkille on ngo. Wata tawara e o sotti. Fottoya ko ɓuri e ɗum ɗon Salla Jeeɓi. On tappuɗo mo ɗon. On heɓa ko ɓuri e ɗum Salla Jeeɓi. Mais non Ummu no sonjini ni moƴƴa non ka woni. Allah, Allah ndikki jooni. Yaw ka yummiraaɓe ndo to wonnaare ɓe a piyana e saabi de mi naata. Ah, jaaja on ti kadi, ah, jaaja. Anno goɗɗo, ƴanna ko ɗum fima, goɗɗo haalante tun inna jaaja. E landani min, jaaja. Ka jooni ko ɓayen foti enen ɗi. O way aduna nde, no tawi min a landani ɗo taw biyan billahi wala ya bonni. Yalla, yaw. Ɓay lan ko jeejeede wela. O way jaaja, min de, min. Ah, miɗo mar ɗo miññira. Woɗo si ɓuri ɗo seeɗa, o ɓuri landa dow. Beebi nay lan ɗo, ay, haram sustamo haala. Bien, c'était un jeune, quoi. Non, mi humpa tun, anndi ila on tuma mi yiyaali mo. A holla lan mi fii trace ji makko foy. Effectivement, c'est pas ton problème. Non, juste ar mi faala mo yi'ugol, anndi, juste remerciugol mo. Déjà, parce que ko acte njano mo waɗi la. Ko goonga, ko acte njano waɗi ɗum. Mi anndaa ko ɗum min kadi mi waɗani mo ka, o retour. Say ko fii mbuuɗi ɗum ɗon. Seigneur. Anda on to ɗo waɗi ɗum. C'est une amie à moi. Moi, la mari. La mari, comment dirais-je, attends, ɗum ɗo, comment to waɗi ɗum ɗo, non, kala ɗum ɗo. C'est que les gens, il faut m'attraper, quoi. Mo andi, mo andi, mo andi, mo andi. Konto nani? An ñande mi ari woni mi yahi. Ama champion, la mari ɗo ande, la maapi ka mi woni ɗo, la mari peera yaheteeɗo e dimanche, la maapi ko honto mi heɓata bazen moƴƴo. Ee, Moustique, an a anndaa tawya marché ka kadi bazen ɗo. Bazenji kendeeji no woodi, ɗi ɓornotoɗaa hara sugu mum alaa. Hay Hay a besoin-naaki hay e parfum ko wujoɗaa si a ɓornike ɗi. Ama champion ɗowtan kisan ka Kadiba. Jooni.